Nyob zoo viv ncaus. Koj tuaj thiab los? Tshav ntuj tuaj ua si tom no. Los, es hnub no huab cua zoo kawg yom? Huab cua zoo zoo mas. Es tshav ntuj nrig li no es koj cav tuaj kho siab khuav thiab los es thiaj tuaj los? Ob peb hnub no es ntuj los nag thiab toj roob hauv pes ntsuab xiab li no es yuav tuaj saib seb tej me nyuj thiab twm tej me mov nplej tshiab puas tau siav. Los, ntshe nyuj thiab twm tej niag mov nplej tshiab ntshe tej niag toj roob hauv pes no tseem siav tsis tau zoo heev na. Tib siav ces tsawv lawm thiab lawv twb zoo zoo siab tau mov nplej tshiab no ntag. Lawv zoo siab nyuj tej Meskas tej niag nyuj twm yeej zoo siab tsawv thiab os. Koj lam tuaj ua si xwb los yog koj tuaj? Tuaj de me ntsis zaub mus noj thiab tuaj ua si. Los, es tej niag no koj pom lawv muaj neeg ua teb ntawm tej ntawd thiab los? Lawv ua ob peb nyuag tsob zaub rau tom puag tom kwj ha tod thiab, cog dib cog pob kws nyob puag tom kwj ha tod. Es lub caij no yuav noj peb caug es tej niag pob kws lawv ntais tas los? Lawv ntais tas tshuav me ntsis zaub ntxaib tej xwb. Es yuav noj peb caug es koj ne ntaus siab li cas na? Viv ncaus, kuv xav tias yuav noj peb caug es yuav npaj mus tim Nplog no. Es koj yuav mus xyoo no kiag ntag? Yuav txog peb caug no ces yuav mus tiag, tshuav ob peb hnub xwb. Es koj mus no koj lam mus xyuas teb chaws los koj yuav mus nrhiav tus hlub na? Xav hais tias mus seb puas muaj tus hlub nyiam yus lawm thiab, vim hais tias tu siab dhau yus cov txiv es pheej mus tham cov hluas nkauj mos mos ab tid mas, yus cov niag txiv twb laus laus lawm los lawv cov mos ab tid mas nyiam nyiam es pheej tham tham es peb lub neej piam tag lawm na. Koj yuav mus saib thiab mus xyuas thiab los? Yuav mus xyuas seb puas muaj ib tug nyiam yus thiab, yuav mus tham thiab thiaj pauj tau kua zaub ntsuab no na. Os, koj xav li ko los? Yus no es yus mus txog tid ces tsam yus tsis muaj mav nim ces lawv tsis tham yus ne los lawv yeej tham thiab na. Koj puas tau paub dua na? Koj tsis tau paub thiab ces lawv yeej nyiam cov muaj nyiaj xwb hos. Nyiam cov muaj nyiaj xwb. Muaj nyiaj ces thiaj li yuav tau hluas nraug thiab os. Es tsam mus cov niag zoo li yog kuv ntaus siab nrog koj no, mus txog tid tsam lawv puas tham wb mas. Mus mas yuav kom lawv tham yuav lawv tsis yuav thiab os, tab sis lawv tham yuav nyiaj lawv tham kawg. Kuv hais li no, yog hais tias koj tsis mus no mas wb txhob mus. Es ua cas no twb tsis muaj hluas nraug nyob teb chaws no nyiam yus ne? Teb chaws no cov niag hluas nraug mas tsis muaj, tab sis cov niag yawg thaub laus li koj wb muaj mas. Txawm yog hais cov niag laus li ntawd los tsam tsis muaj lawm os, kuv xav tias tsam tsis muaj no, rau qhov tias lawv mus tas rau tim Nplog mus yuav lawv cov me ntxhais mos ab tid tag na. Tib nrab mus ib nrab tseem nyob thiab. Tshuav ib nrab los kuv xav hais tias ntshe mus tag lawm no. Tsis tag, tshuav cov niag mob mob taw vwm xwb na. Tseem tshuav cov niag loj siab ntshua zoo nraug ntxiag khov kho thiab os. Koj xav os, koj mus yuav tau ib niag tub mos ab tid mas koj los lawm mas koj pheej nco nco mas ib sij mas nim ib sij mas nim ne. Yus tsis nco thiab os, tab sis mas yog koj paub lawm ces lawv pheej taij taij nyiaj ces yus tsis nyoo xiam piaj xwb. Laus li koj wb no ces tsis nyoo xiam piaj ces ib sij 200 dollar no lauj puas yog? Yeej yog li ntawd. Mas koj tus hav nim muaj 200 los muab 200, muaj 300 los muab 300 li os, lawv yeej tsis yig li os. Ntshe kuv tsis muaj ces ntshe tsam kuv tsis tau es. Koj txhob mus, kuv tsis pub koj mus yog. Es yog koj tsis pub no koj nrhiav ib lub tswv yim rau wb mas. Es twb yuav noj peb caug ne. Noj peb caug ces wb mam hnav zam ua zam seej mus tim tshav pob ces cov nyuag wb nyiam tsawm tsawv ces wb cia li cuam kiag npoj pob rau, ces wb cia li tham xwb. Cov tim no mas kuv qhia koj, lawv txawj tsav tsheb, lawv tej tug kuj tseem muaj hauj lwm ua, ho tej tug kuj muaj nyiaj ua hauj lwm rau lab thab npas, kuj muaj nyiaj lab thab npas noj thiab no na. Es thaum koj tsis muaj los koj hais tias hav nim kuv tsis muaj mas nws muab koj, koj tsis muaj nws ces koj muab rau nws os. Ho koj mus yuav tau ib tug mos ab mas nws tsis muaj muab rau koj ne. Yog, yeej yog li ko thiab. Li ntawd no ces wb npaj siab wb yuav mus dhia pob tim Fresno xwb mas yog. Wb mam mus tim tshav pob sib nug os. Es mus no mus zoo koj mog. Es wb mam sib ntsib na. Ua li os.